Делан Элчано дийцина-кх вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чохь деанчу хьадисехь: «من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا، نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة». Бусалба стагана тӀера бала дӀаайинарг мила валахь, дуьнен чуьра цхьа бала, муьлхха а сингаттам, гӀайгӀа, бала дӀаайинарг мила валахь, АллахӀ Дала дӀаойур ма бу цунна тӀера, эхартахь болуш болу боккха бала дӀаойур ма бу цунна тӀера, боху Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. «ومن يسر على معسر يسره الله في الدنيا والآخرة». Муьлхха а хала волчунна атто йинарг мила валахь а, декхар валахь, и цунна тӀера декхар Ӏадитарца, я цунна тӀера декхар дӀадаларца, дуьнен чохь а иштта хала волчунна атто йинарг мила валахь, АллахӀ Дала дуьненахь, эхартахь атто йийр ма ю цунна. «ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة». Бусалба стаг хьулвинарг мила валахь а, бусалба стаг цуьнгахь долуш долу ледарлонах, цуьнгахь долуш долу сакхтех хьулвинарг мила валахь, АллахӀ Дала хьулвийр ма ву и дуьнен чохь, эхартахь а. «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه». АллахӀ шен лайна гӀо деш ма ву, и лай шен бусалба вешина гӀо деш мел ву.